Nkamba oye. Oye. Nkamba oye. Oye. Nkamba oye. Oye, oye, oye. Yerusalemu lyamfadde kunanga tata Nzambi Fumu Yesu ye tata mwanda felela. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Solo nangonga oya 10h kati na Yerusalemi soki toyangani awa na ntina mosusu te toyebi makasi ete na ntina ya mabondeli oyo tata mokonzi ya bule papa Simoki Mbambo asengi biso na ntina ya pasi oyo eza na kati na mokili pe na mboka na biso précisément kuna na est ndenge makambo eza koleka yango nde esengamaki ete banganga Nzambe baka kosenga epai ya tata Nzambe po ete akoyokela biso mawa kinya eya na mokili soki ekosengamaka ete banganga Nzambe bakoka kobondela ya solo oyo ezali komona na ete na ntina ya bokonzi yango nde pasi ezali koya kasi elobami ete bokonzi nyonso ekokutaka epai ya nani? Epai ya tata Nzambe. Epai ya tata Nzambe yango nde baza kosenga biso banganga Nzambe to biso ba Kristo bandimi tokoka kotia mabolongo na biso na se totia makambo nyonso na mabondeli po ete kinya ekokota na mokili mobimba ndenge touti kolanda libondeli ya mama outi kosenga soki totali na mokili mobimba ya bisika bitumba ezali makila ya bato ebandi eza kosopana baavion ezali kosala bacrash baaksida ya ndenge na ndenge nyonso wana yango nde bitumba awa pe na kati na lingomba biso moko pe kinya ezali te ezali te kinya ezali te manso wana yango esengami na banganga Nzambe tokoka kotia mabolongo na biso na se tokoka kobondela makambo nyonso wana eza ya lelo te ndenge papa directeur école biblique auti koloba papa bango nyonso misato ndenge bazalaki kambo nyonso mabondeli na ye moko pe papa Simoki Mbambo na mama Mwilu kaka mabondeli tokoyokaka ndenge bapapa bafandaki na 5 mois awa papa Diangenda ayaki kobimisa likambo ya kulumbimbi kino lelo oyo maloba na ye papa Diangenda alobaka na 1988 kuna na Mbanza Kongo na tina na kulumbimbi ezali koloba ete tata Nzambe ndenge akela mokili na ye atie Adam na Eve na kati ya jardin de Eden kinya ezalaki na bango kasi Lucifer oyo tokobengaka na Kikongo nkadi ya mpeba ndenge alakisaki orgueil mutu makasi epai ya tata Nzambe nde Lucifer ayaki kokita na jardin de Eden ndenge ayaki kokota na nyoka aye kokosa koko Adam na mama Eve na biso bakimbangista tango babebisaki bakimelaki wapi? Mbanza Kongo papa. Na Mbanza Kongo Ngeta papa. Na Mbanza Kongo wapi? Angola. Angola na kulumbimbi yango esika wana nde ndenge bakimelaki kuna banaki kokuta pe likambo ya tata Molimo Santo ezalaki makasi
tenge totangi na histoire eke mama Kimpavita. Mama Kimpavita pe ayebanaki na mokili mobimba yango bamindele bakobenga kayekino leloyo la Jeanne d'Arc congolaise po bayebi makamsi oyo asalaki na mokonzi oyo azalaka na tango wana nzinga kuu likambo nyonso akosala ndenge tokomonaka ete biso bato tongo nyonso tokomataka sika paroisse ezali mabondeli na tango wana pe ye nzinga nkuu akoki kosala likambo te journée soki azwi libondeli te epai ya mama Kimpavita akoki kosala te. Donc ye azalaki mokonzi ya mboka kasi fo akende epai ya nganga nzambe kozwa libondeli bongo nde abandi mosala na ye yango ezalaka ete ntango nyonso mabondeli liboso bongo kosala nde mosala nyonso nde likambo nyonso oyo mokonzi azalaki nango akoki kosala likambo te soki asengi epai ya nganga nzambe te. Donc mama Kimpavita soki pe mboka ekomi yiki ye mokonzi ya mboka akokende epai ya mama Kimpavita tianga na libondeli po ete mboka ekomi yiki po ete mboka ezala na kinia ntango nga na koloba oyo baza na kotambusa naza kotambusa bakoka koyokela ngai pe mboka ekoma na kinia kino baaki kokosa ye na banganga nzambe mosusu nde ndenge mokonzi akobombisa mama Kimpavita me bayebaki bokasha tata nzambe yango papa Dialungana bana koloba ntango nyonso awa toza kobondela bamosusu mo tozwi eyano noki te me tata papa Dialungana bana koloba ntango nyonso ete na ntango ozwi eyano noki te olobi ete nzambe azali te nzoka nde nzambe azali te azali te azali tata nzambe azali yango ye wana lelo oyo na nzoto ya papa Simoki Mbangu Kiangani na mpasi oyo eza na mokili mobimba solo leta to batambulisi ya mboka basengi mabondeli na mangomba nyonso papa Simoki Mbangu Kiangani lokola ye mokonzi na biso na liboso na lingomba tata Molimo Santu na mokili mobimba yango pe asengi biso mabondeli yango toyokaki na tongo libondeli ya papa Simoki Mbangu Kiangani oyo apesi makambo nini ye asengi oyo tozokende kosenga na zamba ntango tozokota makambo nini tokende kosenga yango bakotangela biso yango na tongo batangako na kati ya ndako ya nzambe me mingi toyokaki te pamba te ezali bakomi yango na français me tokoyoka na Kikongo pe na Lingala pe na Monokutuba po ete moto nyonso akoka kozwa likambo oyo tokende kosengela na zamba bwingi fyoti tokokele mukingala kanti mbuta dia mbuto kokele vo unulubike katano mwola iya 10 munsuka vo 10 bakutulombe levo twakota mumfinda tunasambila mukumaka mpasi zina munza ya mvimba votutadiri kuno kwa bana ba Israeli ya ntama na te unu kiki luvuva mukavena kuzimvita menga mabantu matatenguka kuko betu bensungula ku RDC menga mabantu matatenguka sungula ku kuna ntando mpasi zina munu nitu ya muntu kaishirili akaluzitu kumuonda menga mabantu matachamu kapelayo kanti wonga nkatu mana maolso nebonso wutu wiri munankanda nzambi woba vila kana tuonena tata nzambi kakutulembokela kadi tuka munantama wo malema bonso tu wiri munankanda nzambi
vomalema mizi lisongelevo katufirire akabavelela kona ntanda mesu matata nzambi jina mpatira ontu ziwoke langa amuna ntangu yina mintwadisi vo mfumu za nsiba futi lomba kwa bantu banzambi vo twakalangolo muna bisambu pasifumo maonso no mavempoka abingi basanga fuma mbanza papadalunga na yani babingi basanga vo nzambi kenako kadibu katalembo tambula sidi vo nzambi kenako kanti kingo nzambi wenena wakikadila ukalanga yetu unantangu za onso ide au tutula binkhoso muntoto twalomba muna bisambu balumbukia unu sitawa buna butumini mfuma dibundu papa simu kimba nkyangani bweitu futi lombela muna mutukala kabuka unu kakyatanu kwa kansi bilimbu bibi bya onso no kajwa kini mumvita munzaya mvimba luvuva munkato ensi ya beto luvuva munkato tutadili kuna ntandu mpasi yempe mukatuka dibundu pezi mvita za mumpila mana maonso no mana tukuna lombe di bilumbu bibi muna bisambu beto pasi watata nzambi kakuwila luvuva muluiza kunchantangu luiza munsieto yepela kalmu katuka dibundu tuweni nzila kwa papa de la ville pakutuana mambo mana matukuna lombe lao muna tukuna fuka mani muna mfinda na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo nzambe na biso topesi merci na ndenge bopesi biso maloba tokobanda nanu kotanga oyo totangaki na tongo bongo tokokota ndenge nzambe na biso apesi biso ndingisa mokanda ezali na objet instruction relative aux prières. Au révérend président délégué des collèges exécutifs nationaux de l'église kimbangiste dans le monde, au révérend responsable des paroisses kimbangistes dans les pays sans collège exécutif, tous. Révérends et mes chers enfants, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je vous adresse mes salutations paternelles et vous exhorte à l'abnégation et à la persévérance afin de maintenir notre foi en Papa Simon Kimbangu, qui nous recommande l'application rigoureuse des préceptes fondamentaux basés sur l'amour, le respect des commandements et l'accomplissement des bonnes œuvres. Aussi, au regard des turbulences actuelles qui secouent le monde, notamment la République démocratique du Congo, la terre natale de Papa Simon Kimbangu, qui est en proie à la guerre depuis fort longtemps dans la partie est du pays. J'instruis tous mes enfants kimbanguistes, croyants comme sympathisants, d'intensifier les prières journalières aux heures fixées ainsi que lors des bécous, particulièrement en cette période délicate pour la République démocratique du Congo et pour l'Afrique tout entière. Puisse l'Éternel vous accorder toute sa grâce, ses bénédictions, et qu'il accorde à la République démocratique du Congo et à l'Afrique la paix nécessaire sans laquelle aucune œuvre matérielle ne peut ni éclore ni subsister.
Je vous instruis en conséquence de répandre ce message à travers toutes les entités ecclésiastiques de vos juridictions respectives et qu'il soit d'application régulière. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Na nkumbwa tata ya mwana pe ya mpevi ya nlongo, tuko ya mukanda, lusikudukusu, samuna bisambu. Na ba pasteur pe bana na munu na nkumbu ya tata mwana pepevi ya nlongo mepesa beno mbote melomba beno na kuvuanda na kuvuvama pe kusiama na kulunda lukwikulu na Papa Simon Kimbangu yina kena kutinda beto na kusadila na ngolo nyonso yina metelama na zola na kuzitisa bansiku pe bisalu diaka na kutala mvualangani ya bankindu meningisa ntoto ya mvimba pe kwaku na République démocratique du Congo ntoto ya kivuila ya Papa Simon Kimbangu mekuma mbizi na nkindu yai mezingila ntangu ya inda na ndambu ya est tokuna keselo kilaka ndangu na insi na betu mesi kidikisa bana na munu nyonso ya kimbangiste minkuikizi peba tondi na kusiamisa bisambu bilumbu nyonso na bandangu yina zengwaka pena babeko lutila na nsungi ya mpasi yinsi na beto République démocratique du Congo pe afilika ya mvimba mekota bi katata nzambi pesa beno nsambu pe lusakumuno kondwa yau beto lenda sala bisalu ve toko zingila vena luvuvamu mesi kidikisa beno ngolo na kupanza sango yai na bisika nyonso mekwenda dibundu bazitisa pe basadila yao na nkumbwa tata ya mwana pe ya mpevi ya nlongo Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Lusi kudukusu mukuma kebisamu kwa ba pasteur ye bana bame munkumbwa se mwana yempeve ya nlongo iluvene kiambote ndombele kwa beno lwakala lwavuvama yesiama mulunda lukwikulu mutata Simoni Kimbangu weti kututuma musadila mungolo mutelama muzola muzitisa minsiku yebisalo idina mutala mvualangani ya zinkindu yizingili ntangu yanda Monsieto République démocratique du Congo nsia kivuila ya tata Simoni Kimbangu yeki na bonso mbizi muzinkindu muzunga kia este ya nsieto vukuselu kilanga ntangu tsikidikisi kwa bana bame babo bakimbangiste minkuikizi ye mintondi musiamisa bisambu lumbu kalumbu sungula muzintangu za zengwa ye kubibeko sungula munsungi ya mpasi
yikotele nsie to muzimvita yemo afili kadia mvimba bika tata nzambi kaluvana nsambu ya lusaku munu kondo kwa diawu katulendi sala bisaluko ovozingila muluvuva muko ilusiki dikisi mongolo mumwangi sansamu wawu mwamo mwele dibundu bazitisa ye basadilawo muzola kwa seye mwana yetata mwanda velela ebite papa Lionel bango babongisi yango na lingala pe na chiluba pe na shwaili soki bakomi pre papa dena banza tangu wana bakoya kotangela biso tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo munene ya mukanda makebisi na tina ya mabondeli na ba pasteur pe bana na ngai na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo na pesi bino mbote na sengi na bino na kovanda nie pe kozala makasi pona kobatela kondima na papa Simon Kimbangu oyo azali kotinda biso tozala makasi na kotelema na bolingo kobatela mibeko pe misala pe na kotala maye oyo mazali koleka na mboka na biso na tina ya bitumba oyo eumeli tango molai na mboka na biso République démocratique du Congo, mboka ya papa Simon Kimbangu oyo ekomi lokola mbisi to nyama, surtout kuna na est ya mboka na biso. De na sengi na bino bana na ngai nyonso ya kimbangiste bandimi pe batondi ya Lingomba bozala makasi na mabondeli mikolo nyonso, surtout na bangonga oyo ekatama ya mabondeli pe na babeko, surtout na tango oyo ya pasi ekoti na mboka na biso République démocratique du Congo pe Afrique mobimba. Tika tata Nzambe apesa bino bwania pe mapamboli. Soki yango ezali te tokoki kosala misala te, tokovanda kimia te. Pe na sengi na bino bopanza sango oyo bisika nyonso Lingomba na biso ekei kotosa yango pe kosalela yango na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci, papa pasteur de la ville, Yankamba, mabondeli na biso esito yoki. Makambo nini tokotia na kati na mabondeli na biso esika tozali kokende. Wana recommandation ya mokonzi ya Bule, mokonzi ya Lingomba, papa Simon Kimbangu Kiangani.
ngana silisi boye okombwa tata mwana pe tata mulimo sana. Amen. Na kumba tata mwana pe tata mulimo santu tolandi mate ya papa liboso kotonda tozali kokebisa toza kokota na zamba likambo liboso papa lobaka na biso te soki oza na likambo kende nano kotubela nsima nde okota na beko soki oza na probleme ata oza kosambela makambo wana eza koyokana te epai tata nzambe donc nde luka bapaster bakozala na mopanzi kuna okende kotubela ntango mpe oza kotubela tia limite otubile ozongeli ozali komeka tata nzambe nzambe asepelaka bongo te et puis na bagroupe bato 6 tolingaka teke moto moko to mibale kaka bazala bato wana elakisaka ete ezali bagroupe ya milimo bango bazali kobundisa ata molimo santu ntango toza kobondela kobenda mabondele milai te soki obendi mingi okomona ntango oya kosilisa bato deja balali yeba makambo ya kosenga oyo papa apesi biso awa. Alors ntango toza bisika wana bapareil ekanga pareil parce que ezali distraction tozala concentré na likambo tozali kokendela kuna na beko po ete tozwa biyano soki omoni ndoto to vision koma yango nyonso wana ezali bamessage ata nzambe atindelaka biso soki tokomi na 15h05 nde papa evangeliste akobeta maboko po ete toya esika oyo topesa rapport epai ya tata molimo santu sika tobongisa maboko totonda mate ya papa na kombo tata mwana pe tata molimo santu na kombo tata mwana molimo santu tulombele sambo kwa papa. Biso nyonso tala na mozole tusamba muna zola kwange yese ye kwa mwana ngitata mwanda wavelela fumu tufukamane vutula funda ya matondo kwa beno batatu bandongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna nthangu za onsono matukuluvutu dilanga matondo fumu benu lovo vajana lukala nzole vontatu silo asungula mfundu za kitinuke ya monsekala nukintu wadi dina mpesu la mwina de mpasi ufuka malo lomba votufuka mane tulombele katutambu dilusadi siko disongele vondomba zetu zambi ovondomba zetu zambi kenda za beno za mbandu kimbandu muloko la kiki twena munantuma manu zeno munadiamule litadidenza mitata nzambi kolo wasema vo avanga muntu kasako bono wangangi sange mpasi kanti bukina vontantu waiza yani za kututonta idao mpasi zalwa kila kunchantangu kanti munankenda zeno kalukutuyambulangako idao wafidila mwana kumfumu wetu Yesu Kristo niweza fuila vananti imukula nzaya mvimba ngiza yange mfumu wetu Yesu Kristo kunchantangu beno vonkembo kuzulu vanza luvuvamu kanti nateye lumbukya unu luvuvamu luna la kutusane nange mfumu wetu Yesu Kristo katwatambo dieti loko munankenda zeno nge mfumu wetu Yesu Kristo voswa futuka kwa se pasivo walomba nsadisi wankaka nsadisi wansikavanga mana masundidi mana kuvenge mfumu wetu Yesu Kristo ko itata simukimbangu siwavanga mo inge yensadisi inge tata simukimbangu ngiza inge tata simukimbangu nge yevo suakala yeto na te kwa yelemvu kanele vuda sona mamunankano inge tata nzambi vo muanda vele la kaza yakanako kunchantangu
kanti munankanda nzambi kakabeno vusikaza yakana idio litamoneka munalumbukia uno votutadili zimvita vo luvuva mulo tusila kuncha tangu na teye uno kikika tatambo dieti loko maonso no tumuina ngo munankanda ngeta nzambi maonso no tumuina ngo munasambu yange papa mfuma dongo papa dengena kuntima kialesi savril mana maonso mawoga imamata moneka imamata vangama nsuka sambe yange papa mfuma dongo papa dengena kuntima ngeyevo bikavo lokutusole la bana balozolele beno pasivo biza vuvike enza ya mvimba bavuvika nsizeto zatwaduswa kwa bana balozolele beno kansi kamuna kizolelako vo lukutuvangi didio munaonzola kwangeta tanzambi sitaluta kuluvutu dila matondo kadivo muna beto muna kimuntu mpasi muna uwizana beno kwa kalufuti kutuwiza sa muna nkenda zenu loko la kiki kifweni mpasi voto akota muna mfinda ye lombe la mana malukutu songelele muna kuswa kieno papa simo kimbangu kiangani voto tatala menga mabantu matatiamu kamuna nza ya mvimba zimvita kindu yenkindu tuzeivo bibya wonse bilombo lovu minkele misalwanga muda bibulu kansi bieka mnanitu za bantu lusadisa anafulukina kenda zenu za moneka muna mukuna salunu bima bina pasivo bina gangu li bantu bubagangu basalanga byo bivango bya benu lubayinga sala kwa nibankaka bina sadi pasi bina blendagana luvuva mu kwa bantu kansi kabyo bina gangu li bantu volu kutuvangi didio sitaluta kuluvutu dila matondo ye bana beno tuzeivu na tangu ina sitasala bisalu munaluvuva mulwa onsono na ndomba zaku ngepapa simu kimbangu kiangani ovuluvuva mulukondo lo bwetu lena sadile bisalu bwetu lena tungile Yerusalemi wokonso muntu yengindu zani bwetu lenda sadile bisalu bwetu lenda tungila mpe Yerusalemi tutuana ngindu mosi pasivo bisalu bieni besalama munaluvuvamu luawonsono kuna este tulombele luvuvamu este ya RDC tulombele luvuvamu wonso munalulombele dio luvuvamu mpe mu Afrika ya wonso ye makongo mamatatu kadi nchilu luzeno ho makongo mamatatu imau mafuti songa mbandu ina yalangana muna Afrika ya wonso no ye munanza ya mvimba kadi benu la tela ho ndio makongo mamatatu imakukwa matatu mabidi sange nzungu kenda zonoka katulombele muna nkota sitakota ye muna mwonso no balendi mbila nzila ya beno bana balendi mvovwenu musamukota muna bibeko lukala yetu ntwadi pasi muna ndomba zetu luvuva muluiza kuncha tangu luvuva muluiza mu Afrika luvuva muluiza ku RDC chungula kuna est imomotu zilombe lako beno batatu banlongo munazula kwangese kwa mwana ngetata mwanda wavelela amen twende nukiambote ingeta papa bota bakoya awa koluka ngai nzambe Nzambe
ye azali na méthode nyonso tu ya kubikisa mwana na ye.